Konsellu Imprensa liuhusi ekipa painel júri finaliza avaliasaun ba testu áudiu no vídeo husi jornalista sira ne'ebé konkorre atu hetan Prémiu Média tinan 2021 husi produtu jornalístiku tinan 2020. Avaliasaun finál testu áudiu no vídeo ba notísia média imprime no eletróniku sira ba Prémiu Média tinan 2021 hala'o iha salaun plenária Konsellu Imprensa Dili, kinta-feira ne'e. Lidera husi Prezidente Ekipa Painel Júri, Expedito Dias Ximenes. Prezidente Ekipa Painel Júri, Expedito Dias Ximenes, iha entrevista ho jornalista Televizaun Timor Post hateten, bazeia dadus submisaun notísia tinan ida-ne'e, jornalista sira kompete ba kategoria tolu. Konsellu de Imprensa iha tinan ida-ne'e sei fó prémiu ho kategoria prémiu tolu, ida Prémiu Francisco Borja da Costa, ida fali Greg Shackleton, ida fali Bernardino Guterres. Tantu tinan ida-ne'e Konsellu de Imprensa servisu hamutuk ho CNC fó prémiu tolu ne'e ba kolega jornalista sira iha média hotu-hotu, média imprime, eletróniku, online. I atu prepara atividade ida-ne'e maka Konsellu de Imprensa forma painel júri ida ne'ebé ha'u maka lidera, ho membru Konsellu de Imprensa na'in-rua, irmaun Ote ho irmaun Sikitu Belo, i ho mós akadémiku rua, husi UNTL, husi linguístika nian, ho husi komunikasaun sosiál nian. Tantu ami prepara, haree ba iha produtu jornalístiku sira ne'ebé kolega jornalista sira apply mai iha Konsellu de Imprensa. I to'o ohin ami halo diskusaun, haree, halo avaliasaun ba iha produtu sira ne'ebé kolega jornalista sira apply mai iha Konsellu de Imprensa. Liuliu ba iha painel júri, ami na'in-lima, i prosesu avaliasaun la'o daudaun, i rezultadu finál ami sei fó sai iha loron dia 16 de outubro, loron ne'ebé sei komemora Balibó Five. Ekipa painel júri liuhusi Prezidente Konsellu Imprensa sei anunsia rezultadu kompetisaun Prémiu Média iha sidade Balibó loron sábadu, 16 fulan outubru, tinan 2021. Atribuisaun prémiu ba média tinan ida-ne'e selebra ona ba dala tolu. Prémiu Média dahuluk hala'o iha tinan 2019, daruak tinan 2020, no datoluk tinan 2021. Selebrasaun Balibó Five no atribuisaun Prémiu Média tinan ida-ne'e tuir planu sei partisipa mós husi premiadu Nobel da Paz no eis-Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, membru governu, membru parlamentu, autoridade lokál, diretór média, organizasaun jornalista, jornalista no espesiál komunidade Balibó. Atribuisaun Prémiu Média tinan ida-ne'e bazeia Regulamentu Konsellu Imprensa númeru 2/2021, loron 17 fulan Marsu tinan 2021, ne'ebé publika ona iha Jornál Repúblika, loron 31 fulan Marsu tinan 2021. Reportajen Freddy Nascimento, Agus Lourdes, Televizaun Timor Post.